Watée bandum subeude ka seungab, deuh sidadu Beulanda jieu ukeue ateueh tanoh lapang teuhah. Disinan manyét meusipreuk jeueb-jeueb sawak, ladôm Beulanda, ladôm sipa-i Jawa, ladôm Aceh. Deuh nibak peukayan siragam maséng-maséng. Hana treb nibak nyan, bandum mata teudong ateueh manyét sidroe aneuëk muda Aceh nyang jroh that rupa, deungon peukayan nyang gét that. Gobnyan teuéh disinan, hana lé nafáh, teulinteung ateueh tanoh manyang. Bah that pih gobnyan ka maté, leumah that rupa dan gaya geuh nyang diluwa nibak biasa. Gobnyan geungui bajée kot itam deungon aneuk bajée méuh. Seuliweue itam gobnyan meusulam deungon kasab pirak meukudoe. Tangkulok gobnyan nibak sutra mirah nyang halôh that, mantong bak ulée geuh hana meuiseuk. Deungon jaroe uneuen gobnyan mantong geureugam peustôi. Bah that pih gobnyan ka treb syahid. Siat Smith ka trok keunan, jihôi lé sidadu jih. Smith jimarit. Peue hana soe turi soe ureuëng muda nyoe? Hana soe turi meusidroe, Kolonel. Peue na ureuëng Aceh nyang meunyeurah atawa mantong udeb? Hana ureuëng Aceh nyang tem meunyeurah, bandum peumuprang tuan maté. Smith jinoe ka jimeuteuôt bak tanoh, jipareksa kéh bajée ureuëng muda nyan. Hana sapeue na bak badan nyang jeuet bri tanda soe gobnyan. Oh, preh ilée. Uléh Smith deuh jikalon tulésan meu-uke bak ulée taloe keuieng ureuëng muda nyan, nyang jinoe ka jeuet jibaca meutuléh. Ma'at bin Muhammad Amin di Tiro. Smith deuh lagée sang mumang jih nibak teukeujot dan weueh até, sapeue hana jipeugah bak teuntara jih. Peue nyoe kon saboh keumeunangan keu jih? Deuh jih jirasa peuteuntangan macam-macam peurasaan dalam até jih, rasa weueh dan rasa meusalah. Smith hana deuh galak jih ateueh keumeunangan sinyata jih nyoe. Jinoe ka jiduek bak binéh manyét muda Balia nyan, jitot rukok saboh, dan jipruh asab u ateueh sira jingieng u langét, jicuba peuteunang droe jih. Lheueh habéh saboh rukok, jibeudôh dong dan jikheun bak teuntara jih. Sidadu, kah teungoh kangieng saboh peumandangan nyang jareueng that na ureuëng kalon dalam seujarah donya. Aneuëk muda nyang ka maté nyang gagah that nyoe, deungon kulét nyang putéh that, deungon rupa nyang mulia that, anak muda bangsawan nyoe hana laén nibak Teungku Chik Ma'at di Tiro. Bandum sidadu teuhah babah. Bandum mata jinoe meusapat ateueh manyét muda Balia nyan. Ulôn teupeue nan gobnyan deungon meuteuntée that, sabab nan gobnyan na meutuléh meu-uke bak ulée taloe keuieng geuh. Abu gobnyan maté syahid di Kuta Aneuk Galong bak thon 1896. Gobnyan sabe geukeumeung maté sibagoe pahlawan, lagée abu geuh. Ka ulôn useuha rot sigala jalan keumeung peuseulamat nyawöng gobnyan, teutapi geupiléh maté dalam seuh prang lagée nyoe. Wajéb ulôn kheun, gobnyan aneuëk ku geuh nyang beutôi, aneuëk singa nyang jeuet keu teuladan nibak famili nyang raya. Ngieng rupa dan gaya gobnyan nyang peutahé mata. Bah pih gobnyan ka maté, sineuk aneuëk beudé geupeuleueh uléh pihak geutanyoe dalam seuh prang ka peuhanco até gobnyan. Sineuk aneuëk beudé treuk ka peubica mata geuh. Bah pih meunan, mata gobnyan nyang ka bica nyan mantong teuhah geungieng u ateueh, u langét nyang meurdehka di ateueh geuh. Gobnyan meuseuti leupah that geuyakén keu peujuangan geuh. Geumuprang geupeutheun keumeurdehkaan nanggroe geuh. Deungon maté gobnyan ka tamat riwayat keupahlawanan nyang raya lagée na nibak famili di Tiro. Saboh famili nibak ureuëng-ureuëng nyang ka-ka that, nyang geupeuhina geutanyoe watée geutanyoe leumoh, dan nyang ka paya taprang watée geutanyoe ka yakin lom keudroe teuh. Sabab hana geubri jalan laén keu geutanyoe. Teutapi, teungku-teungku di Tiro keubiet geuteuoh maté lagée pahlawan raya-raya, lagée geutanyoe bandum teungoh takalon deungon mata ulée teuh jinoe. Geutanyoe ureuëng prang, teutapi geutanyoe pih na saboh alat nibak saboh neugara Beulanda nyang meuadab. Sabab nyan, uroe nyoe geutanyoe tapeumulia aneuëk muda Aceh nyang bakeu that nyoe, lagée le that nyang laén lom lagée gobnyan. Aneuëk khu geuh nyang beutôi that, nyang keu ureuëng nyang bandum pih na hak geupujoe dan geupeumulia uléh pihak nyang meunang nyang meuadab. Seumiet jibeuôt jaroe jih jibri horeumat militée keu manyét Teungku Chik Maat di Tiro nyang jiseutôt lé teuntra jih bandum. Sidadu, keujadian nyang dramatis nyoe pih jeuet keu tanda rasmi ka habéh prang antara Keurajeuen Beulanda dan Keurajeuen Aceh nyang ka teujadi mulai thon 1873. Nyan, meunyoe keunira ulôn beutôi, bahwa hana soe tinggai lé dalam famili di Tiro nyang ka rayeuk, nyang jeuet sambong prang nyoe. Meunyoe meunan, maka geutanyoe nyoe na kheueh saksi-saksi seujarah donya nibak peumandangan nyang keuseuneulheueh that nibak prang nyang paleng treb dalam seujarah manusia. Sabab nyan, maka saboh isyarah nyang patôt nibak geutanyoe uroe nyoe, meunyoe geutanyoe tajak gisa laju keudroe teuh u Tangse dan taundang ureuëng Aceh geujak keunoe, geujak cok keudroe geuh manyét peumimpén geuh nyang jroh nyoe, mangat geutanom pat nyang galak geuh. Bagi keulapan, peumandangan keudua. Watée lheueh prang Alue Bot, manyét Teungku Chik Maat di Tiro mantong teuéh ateueh tanoh manyang bak binéh Alue Bot. Beulanda ka jiwéh, rombongan ureuëng Aceh ka trok geujak cok manyét. Ramé that ureuëng ka meuhudom bak binéh peumandangan nyang peurhô ié mata dan peuhanco até nyan. Ureuëng nyang toe ngon manyét limong boh banja, bandum duek bak tanoh. Banja nan trok 'an sikureueng meuteuôt, nyang laén bandum dong. Suasana seungab nyan meujan-jan gadôh ngon su ureuëng mo, inong ngon agam. Bandum mata meu-ie, hana meusidroe nyang meututoe. Marit Teungku di Tangse. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Syedara ulôn tuan bandum, ulôn tuan Teungku Dagang Blang Jrat Tangse, ulée sagoe Tangse nyoe nibak neugara Aceh. Ulôn tuan lakée nibak droeneuh bandum meuáh, sabab ka ulôn tuan peukaru keuseudihan droeneuh. Sabab ka ulôn tuan peugadôh seungab nibak alue bhot nyoe deungon ulôn tuan jak peugah haba. Teutapi siat treuk ulôn tuan ka payah ulôn tuan peubuet tugaih ulôn tuan peukeumah manyét Mukarram Maulana Al-Mudabbir Al-Malek Teungku Chik Ma'at di Tiro, nyang leupah that geutanyoe gaséh dan cinta nyoe, mangat jeuet taseumiyueb droeneuh nyan dalam bumoe nanggroe Tangse nyang meutuwah nyoe. Bansa lôn Aceh mulia, geutanyoe teungoh tameuhadab-hadab muka deungon watée nyang paleng meuseujarah dalam riwayat bansa Aceh. Kon ék nyan mantong, teutapi geutanyoe teungoh tadong di teungoh-teungoh sikleb mata nibak saát nyang suci dalam seujarah donya nyoe, nyang khusos milék geutanyoe, atra droeneuh dan atra ulôn. Sabab cit meubansa geutanyoe Aceh nyang na kuasa meubuet lagée nyoe. Peue nyang neukalon dikeue mata droeneuh jinoe, na kheueh saboh keunyataan nyang dumnan meupeungaroh pikeran dan peurasaan geutanyoe. Saboh gamba dumnan mulia, saboh peumandangan dumnan sampoereuna, saboh isyarah dumnan meumakna, hingga hana narit nyang ék keumah peugah. Lidah lôn patah hana kuasa. Disinoe kheueh sikleb mata tangieng leubeh meuyum nibak siribée juta krek haba. Tapham makna nibak keunyataan nyoe. Takeubah gamba nyoe dalam jeueb-jeueb urat sarab dalam mata teuh. Tahirôb nyoe meusigoe deungon nafáh teuh dalam dada. Tatroh nyoe dalam peuingat teuh. Tapeuet dalam até teuh. Tapeutreun keu aneuëk cucoe teuh. Peue nyang tangieng disinoe uroe nyoe, bék geutuwoe lé bansa Aceh dan lé keuturonan geutanyoe sampoe akhé donya. Ho, ulôn tuan lakée bantu bak langét dan bumoe, bak Tuhan dan bak manusia, supaya ék tapeulara gamba suci nyoe keu bansa Aceh. Soe na disinoe nyang ék beupanyang minét beujeuet keu padum-padum uroe? Soe nyang jeuet peupanyang sikleb mata nyoe beujeuet keu 100 thon? Meunyoe na, neujak keunoe ukeue, neutulông ulôn nyoe. Oh, gamba nyoe, peumandangan nyoe ka neuuké uleh syedara ulôn deungon jawöng neuh, deungon asoe dan darah neuh, dumnan ceudah dan sampoereuna. Dumpeue bak teumpat droe jih deungon warna nyang göt that. Dan bak watée kutika beutôi that, pinah ôk siurat, tuka saboh warna, ubah bacut, tuka watée siuroe, keusampoereunaan gamba nyoe ka rusak. Mangat jeuet neupeugét nyoe, Teungku nyang that geutanyoe cinta, payah neumaté muda. Seubaci pike, meunyoe droeneuh nyan maté watée ka jeuet keu sidroe ureuëng tuha bungkôk nyang ka lheueh geurasa sira campli udeb dalam donya nyoe, gamba nyoe akan meuubah lagée na. Meunyoe droeneuh nyan hana gét rupa, keusampoereunaan ka kureueng. Meunyoe maté droeneuh nyan kon dalam seueh prang, maka jeuet keu na keuraguan peukara beuhe droeneuh nyan. Han jeuet han, droeneuh nyan payah neumaté muda. Droeneuh nyan han jeuet han putéh kuneng dan jroh that rupa. Droeneuh nyan wajéb beuhe. Droeneuh nyan wajéb nibak famili nyang mulia. Buet nyoe meuseuti neupeubuet dalam seueh prang. Jitot lé apui, jipoh lé beusoe, geupeusijuek ngon darah, dan wajéb neupeubuet nyan disinoe dan jinoe. Meusiminét han jeuet leubeh awai, meusideutik han jeuet leubeh dudoe. Nyoe kheueh hadiah keuneubah droeneuh nyan nyang keuseuneulheueh keu bansa neuh. Hadiah droeneuh nyan nyang keuseuneulheueh keu bansa Aceh, saboh simboi dan saboh ukoran. Ukoran alat seunipat ateueh ukoran laén bandum ban saboh donya. Dan saboh peurisai nyang keukai nyang ék peulindong bansa Aceh nyoe nibak gob tudoh bansa nyang geusuon, hana seutia, hana adab, hana budaya, dan hana keumajuan. Syedara ulôn tuan, ureuëng Aceh bandum, inong agam, geunaséh geutanyoe nyang that tacinta, ka neukeureubeuen droeneuh mangat jeuet neubri keu geutanyoe saboh simbol, saboh lambang, saboh ukoran, saboh seunipat, saboh gamba droe teuh nyang dub nan sampoereuna, nyang dub nan rayeuk, nyang dub nan mulia, nyang cit meudroeneuh nyan sidroe nyang ék peugét lagée nyan. Droeneuh nyan ka neukeureubeuen droe mangat jeuet neutinggai pusaka nyoe keu geutanyoe bandum. Sabab dum nan droeneuh nyan neugaséh dan neucinta keu geutanyoe bandum. Dum nan ceudah gamba nyang neupeugét dalam ôn seujarah donya, nyang dalam sikleb mata keumah bri peunutoh atawa khulasah nibak peue nyang jroh bak geutanyoe sibagoe saboh bansa, saboh budaya, saboh masyarakat, dan saboh cara udeb. Dum nan rayeuk arti simbolis nyang neupeuleumah dalam maté neuh nyang gohlom troh bak watée nyan. Dum nan rayeuk pusaka ibarat nyang neutinggai keu geutanyoe mangat tapike. Geutanyoe peureulée keu sidroe ahli seuni lagée Velasquez, mangat jeuet tayue peugét gamba droeneuh nyan. Keu sidroe ahli drama lagée Shakespeare, mangat jeuet geupeugét drama nibak udeb droeneuh nyan. Keu sidroe peungarang lagée Plutarch, mangat jeuet geutuléh riwayat droeneuh nyan. Sabab nyan, disinoe Dikeue mata ulée droeneuh nyoe bandum teungoh teuhah saboh kitab tragedi donya, saboh keuseudehan keubangsaan Aceh nyang raya that. Teutapi, nyang dikeue mata ulée droeneuh cit, keuseudehan nyan ka mubah jeuet keu saboh keubanggaan keubangsaan Aceh nyang hana tara. Saboh tanda keusanggopan bansa Aceh nyoe bak geubri peungorbanan keu bansa, keu agama, dan keu neugara. Yakni keusanggopan bansa Aceh bak peudong keubeusaran lagée jameun kon bak indatu. Neukalon bak rumoh droeneuh nyan, neungieng bak tuboh droeneuh nyan. Droeneuh nyan mantong muda that, suci that, beuhe, kreueh that até, kong that seumangat, seutia keu famili, seutia keu bansa, dan seutia keu nilai-nilai nyang paleng manyang dalam cita-cita politik Aceh. Droeneuh nyan neupeuduek keupeuntengan bansa di ateueh nibak keupeuntengan droeneuh keudroe. Droeneuh nyan jeuet neuudeb meunyoe neutem, sabab uléh Beulanda ka jimeujanji jibri dumpeue asai bék meulawan jih. Teutapi, droeneuh nyan neumat jabatan wali neugara Aceh nyang wajéb peutheun hak keudaulatan dan keumeurdekaan Aceh nyang hanjeuet soe ganggu gugat dan hanjeuet peuduek dimiyueb gob dalam sigala keuadaan. Deungon buet neuh, uléh droeneuh nyan ka neupeuseulamat masa nyang ka u likot dan ka neupeubeuna masa ukeue. Deungon neumaté lagée nyan, maka hana wali neugara Aceh nyang keumah jipaksa uléh musoh teken surat jok daulat nanggroe nyoe keu jih. Hingga deungon nyan, hak daulat Aceh teutab teupeulara, dan neuduek Beulanda dan sipa-i Jawa teutab hana sah di nanggroe Aceh nyoe dalam huköm sigala donya. Teungku geunaséh geutanyoe hana neumeurunoe pakriban jak meunyeurah. Buet lagée nyan hana geupeurunoe dalam famili droeneuh nyan nyang mulia nyan. Droeneuh nyan leubeh neutukri pakriban neumaté lagée abu neuh dan lagée abu chik neuh, meurdehka bak neumaté dan meurdehka dalam maté. Ék neukheun han nyang suci, watée bak kheun nyoe ka liwat. Meunan kheueh neutukri pakriban neumaté dan pakriban neuudeb. Bansa Aceh, beutateupeue, nyoe kheueh hai-hai nyang peugét keubanggaan dan keubeusaran keu saboh-saboh bansa. Dan keu geutanyoe ka geubri hadiah pusaka mulia nyoe disinoe uroe nyoe. Hana uroe nyang sampoereuna that lagée uroe nyoe. Mulai phon Tuhan neupeugét langét ngon bumoe dalam nam uroe. Nyoe kheueh uroe nyang keutujôh nyang meuyuem mulai nibak Tuhan neupeujeuet langét ngon bumoe. Nyoe kheueh uroe geutanyoe Aceh nyang paleng ceudah. Teungku muda geutanyoe ka neubri saboh teuladan keu geutanyoe supaya taseutôt mangat tatirée, tameuseutia lagée droeneuh nyan, beubeuhe lagée droeneuh nyan, beukreueh até lagée droeneuh nyan, beujroh sifeuet lagée droeneuh nyan, dan meumuadab lagée droeneuh nyan. Ulôn tuan takot hana lé ureuëng muda Aceh lagée droeneuh nyan. Treb, treb, treb that ukeue. Jinoe ka troh watée ulôn tuan marit. Sikrék dua ngon droeneuh. Oh, Teungku nyang that ulôn tuan gaséh, dan nyang that ulôn tuan cinta. Sikeujab treuk, ka payah ulôn tuan mé Teungku keudeh bak teumpat kubu. Sikeujab treuk, ka payah ulôn tuan peurusak. Oh, ya Tuhanku, po lôn! Ka payah ulôn tuan li deungon hana teusaja gamba suci nyang ka lheueh neupeugét deungon jawöng dan darah nyang ka neukeubah keu kamoe nyang tinggai. Ya Tuhanku, hana ulôn tuan tuoh peupanyang sikleb mata, hana ulôn tuan tuoh jeuet peupanyang jeuem. Dan disinoe di Tangse nyoe, hana ureuëng nyang ék tulông ulôn tuan nyoe. Oh, Teungku Muda Ma'at nyang ulôn tuan gaséh dan cinta! Pakriban Teungku maté rijang that, dan Teungku tinggai ulôn tuan bagaih that. Ulôn tuan nyoe nyang ka lahé 20 thon leubeh dilée nibak Teungku, nyang patot geutanom disinoe uroe nyoe, kon droeneuh. Teutapi mungken nyoe cit lagée ureuëng kheun, soe nyang neugaséh ulée Po teu Allah, rijang neuhôi. Mungken nyan keuh sabab Teungku woe ubak Po dalam umu nyang dum nan muda, 16 thon. Cit baroe Teungku mantong udeb, tanglông nanggroe nyoe. Uroe nyoe ulôn tuan hôi nan Teungku sibagoe rakan sabat nyang ka hana lé. Ka maté. Teuingat keu Teungku, peurhô ié mata, peupatah tangke até. Teungku ka rijang that Teungku tinggai ulôn tuan. Dan rakyat nanggroe Aceh nyoe bandum nyan that sayang dan seutia keu Teungku. Jinoe ulôn tuan keumeung kheun narit nyoe keu musoh ulôn, keu musoh pusaka geutanyoe bandum, kafé Beulanda dan sipa-i Jawa. Peue jeuet ka peusaban buet kah po ureuëng ban saboh donya deungon buet kah po geunaséh kamoe uroe nyoe? Peue nyang kah peugét disinoe uroe nyoe leubeh jeuhet nibak kah poh bandum manusia. Ka kacok nibak kamoe peue nyang hana mungken teupeugisa, peue nyang mustahé ka pulang. Sabab ka kapoh saboh ilham, saboh ayatullah, saboh lumpoe nyang ceudaih that, nyang disinan meusapat dum peue nyang paleng jroh dan paleng ceudaih nyang timoh di ateueh nanggroe Aceh nyoe. Ateueh nan droeneuh nyan, kupeudong sumpah dan kutok nyoe keu kah Beulanda dan Jawa. Kah han kateumeung seunang dan aman ateueh nanggroe nyoe. Kah akan keunong peucrok nibak nanggroe nyoe deungon hana tinggai meubeukaih pih. Lheueh nyan, Teungku di Tangse geujak bacut-bacut bak manyét Teungku Chik Maat, geumeuteuôt bak binéh manyét, geupeuduek jaroe wie geuh di miyueb jaroe uneuen Teungku Chik Maat, dan deungon jaroe uneuen geuh geupeuhah reugam Teungku Chik Maat nyang mantong mat peuseutôi. Peuseutôi nyan geucok bak jaroe geuh dan geupeuduek dalam sikrek ija putéh. Lheueh nyan geucôm jaroe Teungku Chik Maat dan geubeudôh dong sira geukheun, "Bak saboh uroe akan tadeungoe lom su peuseutôi keuramat nyoe." Padum-padum droe ureuëng troh keunan geuba bandera Aceh geututôb manyét Teungku Chik Maat. Dumpeue ka keumaih bak geumè manyét nyan u Tangse. Disideh geutanom bak binéh jeurat Teungku Chik Mahyiddin di Tiro, Abu Pa neuh, rot tunong Meuseujid Pulo Meuseujid Tangse. Dua droe ahli seujarah Beulanda, Godefroot dan Zentgraaff, ka geuék saksi meusigoe-sigoe watée geutuléh lagée nyoe, "Dalam seujarah maté Teungku Chik di Tiro nyang keusineulheueh, ka geutinggai bahan-bahan seujarah nyang peunoh deungon roman cinta bansa, hingga meutanom dalam riwayat Prang Aceh saboh pusaka raya keu riwayat keupahlawanan nyang raya leupah na, nyang dahsyat that, nyang peuteukui ban saboh donya, lagée hantom na di nanggroe laén, nyang ék bri keubanggaan dan keubeusaran keu saboh-saboh bansa." Sumatran Chase, 1947. Bagi keulapan, peumandangan keulhée. 65 thon watée lheueh syahid Teungku Chik Maat di Tiro. Kaphé Beulanda ka treb keunong peucrok nibak nanggroe Aceh, deungon hana tinggai beukaih sapeue, lagée ban sumpah dan kutok Teungku di Tangse, watée geutanom Teungku Chik Maat di Tiro bak thon 1911. Nyang na tinggai beukaih Beulanda nyan kheueh jeurat sidadu-sidadu jih di Peucut Kutaraja, Nyang ureuëng Aceh nyang meuadab nyan hana trok até geuh bak geureuloh. Teutapi kaphé Beulanda hana jipulang nanggroe Aceh keu bansa Aceh. Kaphé Beulanda jimeusapeue deungon kaphé Jawa lamiet jih. Jijok nanggroe Aceh nyoe keu kaphé Jawa nyang jinoe ka jiba sidadu droe jih jak duek u nanggroe Aceh, atawa jipeu-upah biek Aceh nyang ka bangai-bangai. Dalam seupôt teungoh malam 30 Oktober 1976, Teungku Hasan di Tiro, cucoe Teungku Chik di Tiro, aneuëk keumuen Teungku Chik Maat di Tiro, nyang ka 25 thon han jibri woe u Aceh uléh Jawa dari Amerika, geuék u darat di Kuala Tari, sidroe geuh deungon kapai khusos jak intat dari luwa nanggroe. Dari Kuala Tari Teungku Hasan di Tiro geuintat uléh ureuëng-ureuëng seutia Pasi Lhok nyang kha-kha that malam nyan laju dalam seupôt buta keudeh u glé dalam rimba. Ureuëng nyan ka geupreh bak binéh laôt. Jadi nyoe buet meureuncana. Kaphé Jawa nyang jinoe ka jigantoe kaphé Beulanda di nanggroe Aceh, hana jiteupeue sapeue peukara hai nyoe. Bak uroe 4 Desember 1976, 65 thon lheueh reubah Teungku Chik Maat di Tiro dalam seueh prang Alue Bot, uléh Teungku Hasan di Tiro ka geupeunyata keulayi Aceh meurdehka ubak donya, nyang bandum teukeujot that deungon keujadian nyan. Seujarah ka meu-ulang. Aceh ka na dalam peujuangan lahé keulayi, Renaissance. Peujuangan keumeurdekaan Aceh ka geumulai keulayi, dan deungon teukeudi nibak Tuhan, deungon pimpinan Teungku di Tiro lom. Peumandangan di Gunong Cuk Kan, markah Angkatan Aceh Merdeka, 4 Desember 1976. Dumpeue ka seunia keu upacara baca surat peunyata Aceh Merdeka uléh Wali Neugara, Teungku Hasan di Tiro. Kursi geuatô meulingkong lagée buleuen bak bandera, dan Wali Neugara neuduek di teungoh meuhadab-hadapan deungon nyang hadir. Taméh bandera teudong di teungoh lapangan. Bak binéh nyan teudong saboh podium. Peumimpin upacara neumarit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Upacara akan tamulai deungon tadeungoe su nibak masa nyang ka u likot. Nibak pistoi keuramat, atra Wali Neugara Aceh nyang keuseuleuleue, Teungku Chik Maat di Tiro, nyang akan geutimbak uléh Wali Neugara Aceh nyang barô, Teungku Hasan di Tiro. Teungku Hasan di Tiro neungui peukayan seragam teuntra Aceh, uniform hijo deungon aneuëk bajée méuh, deungon simbol méuh nibak famili di Tiro dan neugara Aceh Merdeka, teuhat bak bajée neuh di ateueh jantong. Neubeudôh, neujak laju ukeue, neuék ateueh podium. Dan deungon jaroe uneuen dan bacut-bacut neubeuôt pistoi nyan kira-kira santeut deungon ulée. Neupeutunyok ujong pistoi nyan u langét nyang lam bayong di ateueh. Óh lheueh nyan neutarek gamét. Su taga pistoi nyan raya that, sang-sang kon nibak pistoi, teutapi nibak seunjata rayeuk nyang laén. Mungken sabab glé manyang-manyang ban silingka, mungken sabab pistoi keuramat nyan keudroe. Lheueh nyan Teungku neupeuduek pistôi nyan ateueh ija sutra putéh nyang tôb podium, dan nibak ujong pistôi nyan deuh jiteubiet asab nyang meujampu deungon sagôb beungoh nibak Gunong Cok Kan. Keu bansa-bansa donya. Kamoe bansa Aceh Sumatra, deungon hak kamoe bak peuteuntée naseb droe nyang jiangkée oleh donya, dan deungon hak kamoe ateueh tanoh pusaka indatu nyang hana jeuet gob ganggu. Deungon nyoe, kamoe bri peunyata ubak donya, kamoe ka meupeumeurdehka droe meuh nibak peunjajahan Jawa nyang cuba-cuba jak gantoe Beulanda. Nanggroe Aceh nyoe sabe na saboh nanggroe nyang meurdehka dan meudialat ateueh rhueng donya ban sipanyang masa. Cubaan peunjajahan luwa mulai disinoe bak uroe 26 Maret 1873. Uroe Beulanda peunyata prang ateueh nanggroe Aceh, dan uroe teuntra Beulanda ngon sipa-i Jawa jiék u darat jijak prang Kutaraja bak uroe 23 April 1873. Hase cubaan nyan pih ka meusyeuhu ban saboh donya, lagée ka meutuléh dalam surat haba Inggris The London Times, 22 April 1873 lagée nyoe. Saboh keujadian nyang meunarék that até dalam seujarah peunjajahan barô ka tadeungoe dari Pulo Hindia Timu. Saboh teuntra Eropa nyang raya that ka geupeutalo oleh teuntra neugara Aceh dalam mideuen prang. Ureuëng Aceh ka geuteumeung keumeunangan nyang keusineulheueh. Musoh Aceh kon talo mantong, teutapi ka payah plueng pula bingkui. Dalam surat haba Amerika The New York Times, 6 Mei 1873 meutuléh, seurangan Beulanda nyan ka geubalaih oleh teuntra neugara Aceh deungon geusie sidadu Beulanda meuribée-ribée. Jeuneural Beulanda pih ka geuhuköm maté, dan sidadu jih nyang mantong udeb ka payah plueng bandum. Buet indatu kamoe nyan dumnan peuguncang donya bak masa nyan, hingga oleh Presiden Ulysses S. Grant dari Amerika Syarikat ka geurasa peureulée peuteubiet saboh peunyata rasmi, proclamation, nyang disinan geupeugah bahwa Amerika Syarikat cok sikap dong teungoh nyang beutôi-beutôi dalam prang antara Beulanda deungon Aceh. Sibagoe useuha diplomatik supaya prang antara Beulanda deungon Aceh nyan bék jeuet keu prang donya. Nyoe bandum jeuet keu bukti pakriban peunteng neuduek Aceh sibagoe saboh nanggroe meurdehka nyang gob angkée dan horeumat ban saboh donya. Sithon treuk lheueh jitalo nyan, Beulanda deungon sipa-i Jawa jigisa lom jijak peugét prang peunjajahan sigoe teuk ateueh kamoe bansa Aceh. Maka deungon nyan ka teujadi peue nyang geupeunan oleh surat haba Amerika Harper's Magazine, Prang 100 Thon masa nyoe. Saboh prang kolonial nyang meulaboh darah dan nyang paleng treb dalam seujarah donya. Disinan, siteungoh nibak indatu kamoe ka geubri nyawöng geuh bak peutheun daulat nanggroe Aceh meutuwah nyoe.